Ampek, limo, anam, tujuah, lapan. Lapan. Jadi, 5.000. Ado cewek rancak, wah. Yo, mantap dirubah gaya saketek lo. Hai, Diak. Kenalan awak ciek dulu, Diak. Udin. Dinda. Oh, Dinda, ya. Dari ma, Diak? Dari tadi juo lah. Oh, ndak, mukasuik Uda tingga di ma? Oh, tingga di rumah. Oh, iyo, di rumah tingga. Ndak, mukasuik Uda kampuang di ma tu? Kampuang awak tu di Padang, Da. Oh, di Padang. Kamari memang, ah? Awak pai liburan ka siko. Oh, pai liburan. Iyo. Sorang sajo, Diak? Iyo. Sorang. Ndak ado Uda ka mangawanan? Ndak ado doh. Uda jomblo lo, Diak. Masih lo, Diak, motor style lo. Uda manga lo siko? Iko kantua Uda di siko, Diak. Uda di siko karajo. Ko oto Uda ko. Hah? Iko kantua Uda, iko oto Uda? Iyo. Tapi lagak Uda, gaya Uda, baju Uda kayak urang parkir, Da. Hah? Inyo bitu, Diak. Kalau mancaliak buku tu jan dari kuliknyo. Ha, mancaliak abang-abang tu jan dari bajunyo. Uda bantuak namo iko. Gaji Uda 2 miliar sabulan, Diak. Oh. Iyo. Uda jomblo, Diak. Lai baadiak Uda? Ndak doh, Da. Batua. Uda lah gaek. Ma lah gaek. Da, oto Uda ko baru, ko oto 2002 kalua ko mah. Ko kantua Uda ko gaji 2 miliar, jo Uda se lah, kan batua. Yo, ndak bayia, Diak, liburan siko. Ba, Diak. Iyo, Da. Awak se ndak picayo kok oto Uda, ado gaya Uda se bantuak urang tukang sapu, Bos. Deh, yo, ndak picayo adiak jo Uda, deh. Iko oto Uda ko, Diak. Baru 2 minggu Uda bali ko mah. Iko Uda bali ko labiah, yo, ado sabuik no rago beko pingsan lo adiak deh. Ko maha oto Uda ko mah, baru saminggu Uda bali ko. Kan iyo dak oto Uda ko dah, Uda pangicuk dah. Malu.